Into yobana mna ndincame amadoda ngenxa yakho. Bendifunwa kaloku mna yonke le minyaka. Kanti ndihlelele ububhanxa apha. Ah, kodwa nawe uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Uthanda ntoni? Uthanda ntoni? Uthanda ntoni? Umntwana ndinonyaka ndinawe, le minyaka mine ndinawe ibiyintoni? Ulimenemene wena, kudala ndikubona uba awunanyani. Ndiza kufumana ke ndikuxelele. Ndiza kufumana, you won't get away with this because mna ndincame amadoda. Ubucinga fanuba mna bendingenokwazi utshitha le minyaka yonke ndinawe? Kanti ndihlelele ububhanxa. Baby, mamela. Heyi, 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 ungandirakisi, ungandirakisi. Ndimamele ntoni? So wacamba amanga the whole time. Ndimame ndihleli mna apha ndicinga into yobana wena ucinga uba uzawunditshata, kanti all along wena ubhizi ngoLucia. Uplana unditshata ntoni? Uplana unditshata ntoni? Oh, noLucia caba u-light skinned. Wena uthanda abantu aba-light skinned, ne? Oh, okay, ndiza kufumana ke bhuti. Mna ndiza kubonisa, mna ndingumXhosa, mna ndikuxelele yazi. Awunawuze ndikuxelele udlale ngam, mna ndikuxelele. Kodwa awufuni ungilalela. Ngicela ukuchaza mina. Uchaza ntoni? Uchaza mna ndihleli apha ndisisibhanxa, mna ndilinde into yobana uzawubiza igama lam, uzawuthi Zintle. Uzawuthi Zintle kanti wena uhleli nje unoLucia engqondweni yakho.